Bon tardi y bon bini un bia mas den Tres Ora cu Gino, riba plataforma digital di Extra. Manera ta conoci caba, nos ta e dianan aki leading up to eleccion dia 21 di maart 2025. Den e cuadro nos ta papiando cu e lidernan di diferente partido pa asina ei haña un bista kiko tur nan ta para p'e, kon ta bayendo ku kampaña, etsetera. E ta kampaña aki ta un kampaña tiki relámpago, kosnan ta ta ketu pa basta tempu, pero awor aki despues ku karnaval a pasa kosnan a ranka kibra. Huntu ku mi awor aki lider di partido par, esei ta nos invitado djawe, señor Quincy Girigori, ta kere konosí pa tur hende, lider polítiko, eks minister, Parlamentario awor aki lider di fraccion di partido par, señor Girigori, bon tardi y bon bini hunto cu nos. Felis tardi na bo Gino, felis tardi na tur siguidornan tambe di Extra, un placer di por tei cu bo. Laga nos val met de deur in huis. Con ta bini cu campaña te ainda? M'a bisa bo e manera, m'a bisa bo e cos ta manera poco otro, e vibe ta otro tambe, e preparacionnan ta otro. Kosnan ta bai hopi por awa di kel dia, tempu kòrtiku, nos tin karnaval meimei fin aña, pero koe ta bai no? Mi tin ku bisa nos a kuminsá, bo puntra mi dos luna pasá, tabata un tiki ketu rondó di par, nos a tuma nos tempu, reorganisashon, nos a lansa despues segun mi sèptèmber nos imágen nobo, anto a tuma pueblo pa komprondé, komprondé sinti unda par ta, ki par ke logra, unda ami komo lider polítiko nobo ke bai. Permiti ku bisa despues di entrega di lista i lansamentu di puntonan di lansa di par, bo por a ripará kuminsá un bòs, un kòmbersashon. Mi ta asumí nos ta toka e tema oro. Entretantu tur hende sa ku plan par ta para, entre otro pa eliminá loonbelasting. Ta un tema ku unda ku mi yega nos ta papia riba dje. Nos tambe ta bai para riba dje un keta ki ratu. Un konosí di mi na skol di mi yunan ora mi ta buska hende for skol a para mi. E di come ku e lo belasting ta serio ta o ta wega bo san ta hasi ku mi emoshonnan. Unda ku tata papia riba dje i mi tin ku bisa si nos sigur riba e plataformanan sosial nos tabata hopi aktivo. Ultimo dos siman aki despues di karnaval nos a ranka sali riba kaya hende mira sinti medionan tradishonal para muchu mas. Pero mi tin ku bisa mi ta sinti e elekshon ta kanando hopi bon direkshon. I bo ta sinti, mi tin ku bisa bo sinseramente, mi ta sinti un diferensia. Mi ta ta kuater aña pasá envolví den elekshon, no komo lider polítiko, pero komo minister. E ambiente ta diferente. Mi tin ku bisa, mi ta sumamente tòg kontentu ku e manera ku e preparashonnan ta bayendo. Mas positivo ku kuater aña pasá? Sí, mi ta, mi ta, mi ta sigurá esei. Un ambiente hopi mas positivo. Kuater aña pasá nos tabata den periodo di covid, den e strès, ta tin un, un sentido di tenshon unda ku bo bai. Diskushon over di toke de keda, no toke de keda, tin kaminda nan ta wak bo kara serio. So tambe ta esun ku ta pará di un forma serio splika ta ki dia toke de keda ta keda flaga. I awe tin tòg un otro sintimentu unda ku bo yega rondó i rondó di partido par tambe i nos kaminata nobo. E ora laga mi para ketu mesora na lokual tabata e notisia di dia djaluna. Korekto. Ku tabata un enkuesta ku lo sali, un enkuesta ku nan sa hasi mas elekshon. No ta un no ta un enkuesta ku lo sali zomaar, fue un unda ku ta. Den e enkuesta ei e imagen ku a keda un tiki ta ku kos tòg no ta mustra dje positivo ei pa par. Bosan a analisá e enkuesta, studia tur e porsentahenan, bosan a wak e metodologia un tiki purba moda di analis'é. Ki ta e konklushon ku ta yega na dje? Sí, nos a tuma nota, nos a, nan mi bisa bai den detaye metodologia i lesa. Nan mi bisa esaki, e enkuesta wòrdu hasi den tempunan di dianan promé ku karnaval, ku partido MFK tabata e partido di karnaval ta un echo. I den periodo di karnaval, mi tin ku bisa ayer papiando ku un konosí ta bisa mi ku hende awor karnaval a pasa, ma para ke tu elekshon ta na kaminda? Awor ku mi ta buskando. Esei ta parti di dje. Pero mi ta ke bisa, respetando henter e metodologia ku a wòrdu usá, mi ta kere tur hende sa ku un senario, pasobra esei ta loke bo ta resa for dje análisis, kaminda MFK tin diesshete asiento, anto par sero no ta reflehá e realidat di e pais aki, sino mi ta kere esei tur hende sa ku ta e realidat. E no ta nifiká dje otro banda, anto esaki mi ke bisa si, ku dikon mi ta bisa no ta reflehá e realidat? Pasobra tur dia ku mi kana riba kaya, Gino, mi ta topa hopi hende ku ta preokupá pa e direkshon ku e pais aki ta bai. Ku ta hendenan ku ta preokupá ku nan tin un prome minister ku ta para dilanti parlamento i bisa ku e no a lesa nin dokumento. Nan ta preokupá ku nan ta mira parlamentario ta para lesa pregunta den reunion robes pasobra nan sa mes kiko nan ta bezig ku nan. Hendenan ku ta rekonosé ku e nivel di nos parlamento ta esun di mas abou den hopi aña i no ke mira mas. Ku ta para tende un parlamentario papia ke ke bende droga ku Hulanda konfiská. Ku ta tende parlamentarionan debatí tokante eksonerashon i bisa eerlijk ami no ta komprendé henter e materia ke men si minister bisa ta okey. Ku ta para mira minister para dilanti parlamento bisa mi no sa kita trias politica. Ku ta tende kangamento di saya den parlamento, anto ku no ta tende kontenido. Ku hendenan ku ta vota pa leinan ku nan no sa mes kiko nan ta komi bebe. Ku ta mira hendenan bai riba plataforma internashonal keda a a a ora di papia ingles ku hulandes. Ora di papia spañó ta español desneke. Esei ta e realidat ku hende ta mira di e realidat di parlamento. I hendenan ta bisa, No ta esaki ta loke mi ke pa mi yunan. No ta esaki ta ehèmpel ku mi ke mira. Nos parlamento i nos polítika mester halsa di nivel. Un gobièrnu ku di sa un promé minister ku su logro di mas grandi ta kumpra Campo Alegre na lugá di invertí den skolnan na e pais aki. Nos tin hopi hende ku unda ku mi bai ta preokupá riba e realidat. Esei no ta reflehá den e enkuesta. Un kos sí mi ke bisa, tur hendenan ku a skucha enkuesta resultadonan 17 MFK par sero, Nan ta sali kasi. Pues esei ta nifiká ku e kantidat di hende ku no ta interesá den nada ku a bisa, den un komunidat eduká, prepará, ku hendenan ku tin un balor pa nan trabou, ku ta sali kas pa gana djes 4000 euro, pa sali kas pa sirbi nan pais, defendé interesnan, lesa dokumento, hiba un debate na nivel, nan ta birando ménos di e pais aki. Esei ta nifiká ku ami ku bo ku si ta interesá den un polítika na nivel, un gobernashon na nivel, ku un vishon, ku un programa di akshon ku a wòrdu publiká un luna pasá i no nèt despues di karnaval ku yu nos aki ke ta komi bebe, ku ta interesá den futuro dje pais aki, bo tin ku lanta sali kas. So si bo nos lanta sali kas, ta hendenan ku ta interesá den karchi hake pa nan vota, nan ta bai determiná futuro di bo pais. No mi sa kendenan aki ta hopi, anto p'esei mi ke hasi e yamada via di bo programa na nan, no sinta stens outomátikamente ku si abo no sali kas, un bia mas, Ta e hendenan aki ta bay determina bo futuro y mi sa cu mescos cu ami ta preocupa tin hopi ta preocupa ke direccion cu nos pais ta bay. Di manera un lider a bisa ayer aki den nan e tambe a reacciona riba e encuesta e di encuesta final ta dia 21 di maart anto si pone banda di e resultado dje encuesta aki ta un sorpresa lo bin un sorpresa ken señor Girigorio tambe ta convenci cu Dia 21 di mart e resultado lo ta otro fo'i lokual ku e enkuesta ta. 100% sigur. M'a bisa ku par lo ta e sorpresa dje elekshon aki. Par tabata e partido di dos mas grandi e ultimo elekshon. Anto un bia mas, par lo ta e sorpresa dje elekshon aki. Enkuesta ta duna un richting tòg. E ta duna un, podisé e eksaktitutnan ta kos, pero e ta duna bo un direkshon, e ta duna bo si un direkshon na unda pais ta. E tabata tòg ayera un motibu pa podisé adaptá un tiki kon ta bai atendé último siman, siman i medio aki? Mi tin ku bisa si, sinsero, pasobra bo ta tuma nota dje enkuesta i bo ta tuma nota, wak, e realidat ta ku nos sa unda nos votadónan i siguidónan komo Partido par ta. Anto e realidat ta ku hopi bia e votadó ku ta vota pa Partido par no ta e hende ku ta bai subi internet, sinta diskutí, ku no ta e hende ku ta partisipá den enkuesta, ta un votadó keto. Pero, mi tin rato ta bisando e votadónan aki kaba ku nan tin ku laga nan bos resoná. Shanan, nos tin ku demostrá mas. Pasobra kiko ta pasa? Tin dicho ta bisa ku maldat ta vense ora e bon hende keda ketu. Anto esei ta sosodiendo no nos pueblo mas tantu. Mi ta hopi aktivo riba retnan sosial, kaminda bo ta haña hendenan ta bula, grita tur tipo di kos. Anto kaminda hendenan ta ta wòrdu intimidá dor dje realidat ei. Anto Esei ta pasando ultimo añanan hopi fuerte. Kaminda bo tin asina un enfoke riba retnan sosial, riba hendenan ku ta biba pa kibra, ki ora mi ta kasi hari ora mi ta mira ki ora reakshonnan riba mi post riba social media. So mi ta ripará tin hende ta biba pa warda mi post anto pa kibra, bati, bisa kon negativo, aros ku webu, kiko, tur tipo di ridicules. Anto hende ku tin hopi rabia riba par. Pero esei ta mustra bo dos kos. So abo ta traha den medio di komunikashon i bo sa di komunikashon. I bo sa ku ora bo kontrinkante ta biba pa bati bo, Esei ta nifiká ku e sa ku bo ta un menasa pa esei ta un. Anto dos, inkonsientemente loke ta hasi ta propagá bo produkto, propagá bo produkto, propagá bo produkto. Pero e realidat ta ku e agresividat ku nos ta tumando dor riba retnan sosial ta pone hopi hende hala atras. Mi ta sinta den kombersashon djabièrnè anochi, un grupo hopi será di mi hendenan. Anto ta bisa mi ku hende, bo sa kiko? Ami no ta partisipá riba retnan sosial. Ami eigenlijk mi no ni gusta Facebook mashá e kos ku el a para bira. Dus hendenan ta halando atras. Nan ta sali bay vota dia 21, pero nan ta halando atras for di e tipo di komunikashon pasobra nan ta bisa ku kos ta birando fafel, kos ta birando agresivo. Anto un bia mas p'esei mi yamada, shonnan si nos no laga nos bos resoná i nos kere ku halando atras kos ta bay bon, otro ta determiná pa nos. Pues hopi konsientemente nos ta bay komuniká e dianan aki den Otro tipo di medionan, otro tipo di forma pa nos hendenan wòrdu alkansá, ku ta hende trankil, ku ta hende ku ta biba riba ret sosial, ku ta hende ta biba riba kiko ta ku aparesé riba Facebook, Instagram henter dia, pa e por skucha Partido par. I awe un hende app bisa mi un kos, mi keda hopi kontento di ku mi kwensi, ami di vota, Anto m'a papia ku mi mama, e ta un hende di edat, pero dia 21 e ta ei pa vota. Anto hende asina, mi enkurashamentu sali kas bai vota, esei ta bai demostrá kiko realmente e balansa den pais ta. Ku tin populismo krese? Sí. Pero e realidat ta ku hendenan ku ta kere den kontenido, ku ta kere den un pais balansá, ku ta kere den norma i balornan fuerte, ta ainda nos a mayoria di e pais aki, anto nos tin ku laga nos bos resoná. E populismo ta un trend mundial eigenlijk. 100% sigur. No Kòrsou so, Merka, Hulanda, tur realidat ku nos ta enkontrá nos mes kuné rònt mundu. Bo a bini ku un kopia di dje, e agenda. Ora bo sa sak'é, el a krea basta buzz, hopi komentario, hopi papiamentu. Foral mi ta kere bou di e hendenan di partido, e fanátikonan, miembronan. Den dje tin un punto ku mi kere para ketu na dje, ku ta lokual e tur e motibu pa hopi dje buzz ta e eliminashon di loonbelasting. Señor Girigorie mes a trese dilanti hoy. Tin henter un historia dikon a bini kuné, pero segun ami ta biba e fonan un hamber pasá tambe. Kon e koi ta bai funshoná den práktika? Ke ta bai nifiká pa mi? Kon ta implement'é ora no paga loonbelasting? Nunda otro sènnan ta drenta ka? Tin otro belasting ta subi? Ta bin ku belasting nobo? Ta splika nos. Ta eliminá loonbelasting? Kon e ta bai? Tin kos ta bini na su lugá, si òf no? Bo ta bon pa mi splika e background, no den sifra. E punto ta ku par ta konkluí ku apesar ku e kresementu ekonómiko, ami ku bo no ta sintié na nos sako. Hende riba kaya no ta sintié den su sako. Turismo a krese, pero hopi bia ta kompanianan hotelero ta sintié lo, kompanianan grandi ta rese di tur etsetera. E hòmber chikitu, e trahadó di nos komunidat no ta sintié. Mi a splika ampliamente kaba ku nos peso di belasting den esunnan mas haltu na mundu. Kompará ku Karibe, 64%, kompará ku paisnan manera Fransia, Hulanda, Merka, Kanada, nos ta 34% mas karu. Dus nos ta paga loonbelasting, prima sosial, dòbel di loke por ehèmpel Sint Maarten ta paga, 23.3%, nos ta 47.2. Motibu, 60 mil trahadó, riba nan nos ke karga henter 168 mil hende den e pais aki. Muchu tiki hende ta traha, ta paga belasting pa hopi hende. Siensia, Organisashonnan Mundial ta bisa bo shina bo tin ku kita for di sistema di belasting ei bai un sistema di belasting indirekto. Bo ta plama e peso di belasting mas riba komunidat. Se realidat ta ku e klase trahadó ei, ke peso grandi ke ta riba su lomba ei, 47 sènt di kada un florin ke gana ta bai den kai gobièrnu, ke sobrá 52 sènt tin ku bai supermarket, anto huntu ku esei paga hobei di tres kuater schakel tambe. Dus nos a bisa bo tin ku eliminá esei. Ora bo eliminá loonbelasting, ku tin hende ku a bisa nos nos ta loko, mi a bisa nan wak Aruba ta sali eliminá promé schakel entrante januari 2025. Tur hende a keda ketu, pasobra nan mira ku ta kos por. Kiko bo ta hasi, kon bo ta hasié? E konteo, dus mi a splika ki ta nesesidat, pasobra e úniko forma ku bo ta afektá saku di bo klase trahadó ku ta esun ku ta gasta mas. Awor aki nan man ta mará, e ta birando chikito e klase medio, hendenan ta bayendo afó, nan ta bisa bo nan mester luf. Nan ta un salario mas na drechi, biba mas na drechi, ku asta un kas bou di 200 mil florin awor ku bo no ta kumpra na Kòrsou mas te pa konstruí. I bo ke pa nan sinti e efekto di kresementu ekonómiko. P'e motibu e eliminashon. Kon par ta bai hasi el? Par a bisa bo ta hasié den fase. Nos a bisa ku un proyekto di dos aña. Dikon? Pasobra ora bo kita loonbelasting, ku ta ongeveer 300 mil miyon florin di entrada di gobièrnu, 300 miyon, no un milyard, ni niun dje sifranan ei, bo tin ku sòru pa esei inmediatamente ta bèk den ka di gobièrnu. Awor, mi ta bisa inmediatamente. Pasobra ora mi kita e koi, mi tin ku yen'é, pero e sèn ei ta bai drai bèk den komunidat. Anto e efekto di dje ta bai drenta bèk den ka di gobièrnu tòg. Ken ki ta pasa? Via di belasting indirekto mi entrada ta bai subi. Pasobra husto ku mi yena buraku ei, a largo plaso mi ta bai haña muchu mas ku e buraku ku mi yena. Pa mi bai bèk, kon mi ta yena buraku? Pakiko mi ta hasié den fase? Promé dos schijfnan, na Kòrsou nos konosé seis schijf di loonbelasting, mi ta hasié switch inkomstenbelasting, pasobra bo ta bon pa mi bisa esaki. Awe hende ta puntra mi, No ta asina ku nos ta eliminá e voorheffing, esta, e loke bo ta paga tur fin luna, anto fin di aña di e inkomstenbelasting bo tin ku bai entregá tòg paga bèk. Oke, anto asina ku nos ta bisa doño trabou no ten'é, anto e doño e trahadó na fin aña tin ku pag'é tòg. No, e no ta pag'é mas, manera lo sosodé na Aruba. Kiko ta sosodé? E promé dos schijfnan ei, un impakto finansiero dje ta ongeveer 120 mion pa pais. E 120 mion ei komi ta yen'é via di un tourism tax. Tourism tax, Boneiru konosé, Aruba konosé, Sint Maarten konosé, ku ta bèst konosé kompleto, nos Kòrsou no konosé. Boneiru tine 75 dòler. Pero e tourism tax e ta bini Banda di e room tax ku tin awor aki òf bo ta kita e room tax ku hotel Kòrda ta bon bo kobra? no tin un room tax awor aki. Loke No, bo tin òf ta tin OB. OB. Tin OB Yes, riba e pasobra bo tin kosnan. ku Pero ta tur kita e? kaminda ta pasa. No. No. Loke bo ta Oké. sosodé, pasobra kòrda bon, tur e otro paisnan rondó di nos, bes tambe tin e nan mi yama room tax, OB, BTW, Aruba tambe tin e, pero nan tin un tourism tax huntu kuné. Ku bo ta paga na Ku bo ta entrada. para na entrada. Sí. E room tax ei of e tourism tax ei ta bay genera bo ongeveer 130 miyon pa aña. Ke 130 miyon ei ba kubri i sobra sèn for di kubri e prome dos schijfnan. Un bia mas, ba kita for e belasting direkto riba e klase trahadó, ba bai e belasting indirekto riba e 900 mil turistanan ku ta bishita bo pais ku no ta sinti el. Pero si e turista tin ku paga e ora ei e tourism tax ora e drenta plus e tin ku paga OB riba su kamber ei koe e no por bai afekta bo turismo? Mi ta ripití, Aruba tine, Sint Maarten tine, Boneiru tine, no, e no afektá nan turismo. Turismo ta kresiendo ke ta bai, seka nan tambe. Oke, seka nos tin hopi konfiansa ku akinan tambe ta bai bon. 100%. Mi tin ku bisa ku ta un tema ku nos a papia ku Chata, ta un tema ku gobièrnu a hinka den su nota di maneho pa aña 2025, pasobra ta un tema ku IMF, por ehèmpel, ta bisando bo basta aña bo tin ku hasi. Dus si un tourism tax di 75 dòler no ta bai afektá bo turismo, mi ta bisa bo mas aleu. Si un turista ta keda sin bin Kòrsou ku un tourism tax di 75 dòler, bo no ke turista na Kòrsou. Pasobra un turista ku por gasta nada e momento ei. Papiando di ki direkshon nos tin ku bai ku turismo. Dus no, e no ta bai afektá bo turismo. Pero bo a kita e peso for bo klase di trahadó, bo a pone riba un bishitante di bo pais ku ta bin ku semper gasta, por sierto. Dus e no ta afektá bo turismo. Ora bo hasi esei, bo a kubri e buraku i esei a drenta bèk den kaha di gobièrnu via belasting indirekto. Plus bo sobra algu di sèn. Ora bo sigui, un fase ku tin ku sosodé, nos no ta kobrando OB riba kambernan di, nan mi yama e flatnan kaminda turista ta keda mes. Ku ta un buraku. 40% di turistanan ku bini e pais aki no ta keda den hotel. Nan ta keda na apartamento. Eksaktamente. Ku no ta paga niun depshi na ka di gobièrnu, pasobra aki na Kòrsou nos no tin registro. Mi ta na bo ehèmpel na Aruba. E apartamento ta kobra e turista pero no tin un manera ku ta kobra e apartamento. Korekto. I tin di nan ta paga nètjes, pero tiki. Pasobra no tin manera na Aruba ku tin un afsprak ku Airbnb, pa mi duna un ehèmpel, ku nan ta duna e registro na gobièrnu i gobièrnu ta kobra. Kende kòrsou nos no tin e. Ken hopi dje esei sea ta keda afó òf e ta drenta bai den sa e no ta drenta bai den ka di gobièrnu. 40% di bo turistanan. Ke kobransa ei bo ta sera i un bia mas sèn ta sali drenta bèk den ka di gobièrnu pa bo eliminá bo schakel tres ku kuater. P'e motibu ei ta un proseso ku ta tuma lugá den fase den komunidat. Ke men di loke mi ke bisa, fase un ku dos tin un solushon simpel p'e, fase tres ku kuater tin un solushon simpel p'e, faktibel, kontrolá. Mi ta papia di un impakto di ongeveer 230 mion ku ya kaba bo tin ki paso bo ta bai tuma. Esei no ta bai extra riba e lomba di Kòrsou. En tin ku bai paga extra OB pa eliminá loonbelasting. En tin ku bai paga extra belasting nun kaminda pa eliminá loonbelasting. Pasobra otronan riba e pais aki ta bai kubri. Kende loonbelasting su eliminashon ta finansiá su mes. Anto OB tampoko no ta bai subi den e plan di par. No. Dikon? Pasobra OB, anto mi ta bisa esaki frankamente, OB, nos ke kambia OB pa un sistema mas hustu. Un sistema, nos yama el IBA, ku no ta un sistema ku ta akumulá schakel. Mi ta duna ehèmpel. Si por ehèmpel un kipashi el a drenta eksterior, ku ta asini, pasobra nos ta traha mayoria pan aki na Kòrsou. Nos ku ehèmpel bai importá un kipashi for di eksterior, e lugá ku ta importá òf un sakiaria import'é a paga 6% di OB. P'e sali dje lugá ei, bai supermarket, supermarket ta kumpr'é a paga 6% di OB. Ora abo kumpr'é den supermarket bo a saka 6% di OB atrobe. Si e supermarket ta bend'é na toko, e toko ta paga 6% di OB, abo ta paga 6% di OB. E peso ku esei ta nifiká pa produkto, entretantu, ta entre 27 pa tin ora 32% èkstra preis a subi dor di e schakelnan di OB ei den práktika. Un sistema manera IBA ta paga belasting riba balor agregá, ta un schakel e konsumidó ta paga. Un tipo di BTW. Un tipo di BTW. Mi no ke yam'é mesun BTW pasobra bo tin vários sistema. Bo tin un sales tax manera ta sosodé na Merka ku tambe ta un schakel. Bo tin un sistema di BTW ku ta, sales tax un tiki mas simpel ku BTW. Punto ta ku bo ta paga un schakel so komo konsumidó ku ta nifiká ku produktonan ku tin vários schakel e preis ta baha pa e konsumidó. Mi ta ku un ehèmpel, un Boneiru tin un BTW di sero, 5, 21%. Te ainda tur asta e produktonan luho di mas karu ta bo dje threshold di tres, kuater bia 6% ku ta 27% di OB ku nos konosé. Loke ta nifiká ku e produkto ta bira mas barata, bo ta bende mas i bo ta haña mas sèn den kai gobièrnu. Mi ta kere bisa e ehèmpel ta Aruba, ku dor di kambio di OB na BBA segun mi òf ta BBO nan yam'el. Nan tin, sí, belasting op bedrijfsomzet. Korekto. Nan a generá. Un kantidat di sèn èkstra ka pone ku nan por a eliminá loonbelasting. Anto esei ta e kombinashon di reforma fiskal ku parti dilanti ku e meta prinsipal, na mi eksentuá esaki, e ta simplemente kambia lei pa kambia lei. Ta pa ami ku bo ku ta e klase trahadó sinti e efekto den nos saku. E hende ku ta traha ka bira e buriku di karga dje pais aki ta in luf ku e ta paga belasting, pero ora e kumpra e ta disidí ku por ehèmpel mi ta kumpra na lugar di kumpra un Yaris mi ta kumpra un outo un tiki mas grandi. E ta paga, pero e ta haña loke ke, gobièrnu ta haña loke ke. Dus mas e hende gasta, mas gobièrnu ta haña den su saku. Anto esei ta un ekonomia ku ta funshoná salú pa e pueblo. Esei ta un Pa papiando di baha kosto di bida, ta esaki so e reforma fiskal aki òf tin mas kos ku nan ku nos tin ku hasi? Tin mas kos ku bo tin ku hasi, pero na mi bisa esaki pasobra den agenda tin hendenan ka mira el, nos ta komuniká di forma masha simpel. Anto dikon mi ta bis'é forma masha simpel ku puntonan, anto mas paden nos ta papia di problema solushon. Wak, bo por tin mil prioridat ku bo ke logra, eksperensia mi ta kuater aña minister a siña bo ku mas prioridat bo tin ménos bo logra. Anto nos a bisa e orashonnan, nos a pone binti punto, plama riba shete área, anto esaki ta nos enfoke. Ke men di den e áreanan e ta tres punto tin ku bo ta bisa esaki mi ta bai p'e. Pasobra bo por ke bin ku un plan grandi di hasi tur tipo di kos, un bia mas, mas prioridat bo tin, ménos bo logra. Tur ta keda na mitar. Tur ta keda na mitar. Anto p'esei e temanan aki ta temanan ku nos a strenta, sòri ehekutá, hasi influensia. Si tin mas kos ku ta afektá kosto di bida. Nos a papia di baha e preis riba flete. Ku bo ta paga invoerrecht riba flete. Aruba por ehempel ta adaptá nan alda baha preis riba flete riba ongeveer seishent produkto pa eliminá kosto di bida. Pero mi tin ku bisa bo sinseramente e implementashon di eliminá loonbelasting nos a publiká di nos, Aruba a publik'é despues, kon nan a ehekut'é nan ta bisa bo tambe ku e úniko forma ku nan a ripará ku ta afektá e klase trahadó su saku ta dor di eliminá loonbelasting. P'esei nan a bini kuné e momento aki. Ta permití mi djis bisa esaki pa esnan ku ta bisa, pasobra nan ta mas den belasting, yena kara di gobièrnu. Un dje problemanan prinsipal ku nos sistema di belasting tin ku nos a implementá un sistema europeo ku nos no tin e kapasidat pa kontrolá. Tur tipo di sistema di belasting, winstbelasting, loonbelasting, OZB, tur tipo di sistema di belasting, ku un belastingdienst chikitu no por kontrolá tur. Anto kiko ta sosodé? Ora bo eliminá loonbelasting, bo a eliminá sesenta mil hende ku tin ku paga, ku ta pone ku bo belastingdienst ta bai enfoká riba otro tipo di belastingnan indirekto mas fásil ku si nan por akapará. Bo tourism tax ta wòrdu kobrá na entrada. BTW ta un sistema sin schakel ku bo ta kobra direkto. Anto e ora ei nan por enfoká riba hasi nan trabou. Pasobra, esaki ta e realidat, Den kobramentu di belasting, IMF ta bisando nos mesun kos. Nos tin minister ku ta broma ku e ta mihó kobradó di belasting, pero IMF ta bisa bo e bèk, e achterstand den kobramentu di belasting a bira 3.6 bion bèk. Atrobe. Nos a eliminá 3.1 bion, eksonerá kontra lei sin base legal, entretantu e achterstand ta para bira 3.6 mion bion bèk bo dje mesun minister, pasobra Belastingdienst no tin e kapasidat. Esei ta e loke nos tin ku skucha. Fasilitá e trabou for di Belastingdienst, eliminá trabou for di nan, ya nan por enfoká riba esnan ku di bèrdat tin ku paga belasting den e pais aki. Tin un punto mas, bo ta tende seka sierto hendenan, nan ta trese dilanti, banda di e reforma aki duna hendenan mas baha kosto di bida, duna mas forsa di kompra na hendenan, gobièrnu tambe ta den un situashon. Segun mi, e koe Hulanda kere bisa nos den durante pandemia tambe, mester baha nivel di bida ku 10%, lokual nan ta bisando ta eigenlijk bo gobièrnu ta konsumí muchu. Exactamente. Nan ta papia di, nos tin años ta papia ku na Kòrsou tambe, te ainda nos no logr'é segun mi, ménos gobièrnu, mas merkado. Sí. Tin un plan ideanan kon pa logra esei? Nan mi bisa esaki un tema ku par ta awor aki par ta papia di dje. Anto ta un di e kosnan ku e gobièrnu aki a probechá di dje. Si tene kuenta ku nos a tin un enkuesta parlamentario para empesá. Dikon? Pasobra GMN a bisa mi no tin e kapasidat pa traha un hotel. Mi mester pa traha un hotel, pa traha un hospital, pa koordiné. Nos ta saka miónes, korekto, MRT, etsetera. Esei ta un ehèmpel. Pa awendia Belastingdienst draai, tin miónes ta bai na un instansia, den kaso ku SOB pa traha rapòrtnan, Ocho mion florin pa aña. Los esei tur minister tin un kantidat di di eksperto, consultants nan ta traha i draai rondó di nan. Ku ta nifiká ku basikamente nan ta sinti ku e aparato públiko no tin e kapasidat pa ehekutá. Pero e ta todo lo contrario. Pasobra ki ta pasa? Si e conocemento keda den e consultantnan y no den aparato publico, ora e consultantnan bai, ora ministernan bai, e aparato publico no por ehecuta tog. Ken ki bo tin cu haci? Bo tin cu sora bo aparato publico tin hende cu conocemento, mi ta bisa cu no tin, pero no tin suficiente pa asina e conocemento ta den aparato. Un bia mas asina paisnan desaroya ta draai. P'esey, por ehemplo, un pais manera Hulanda conoce maneho a largo plazo. Pasobra e ta den man dje polítiko ku su konseheronan polítiko, e ta den man dje aparato ku por ehekutá. Asina e anto mi ke bisa esaki, Covid a duna nos un bista hopi kla ku nos tin un aparato públiko demasiado grandi, ku tin kosnan ku no no mester hasi via di e aparato públiko. Mi ta duna bo un ehèmpel, tin paisnan ku no konosé un kòrdes lokal. Bo ta kòr bo outo na un garashi privá. E garashi gobièrnu ta kontrol'é, dun'é su sertifikashon. Anto tira su spot check na wak e ta keda cumpli. Exactamente. Ke men di nos ta tin asina tanto cos cu nos ta haci den mai gobierno cu no necesariamente atol mester den mai gobierno, anto cu bo ta haci gobierno e ora mas chikito, sector priva ta haci su trabou pa asina bo por controla. Anto e direccion nos tin cu cuminsa bay riba e pais aki, manera bo a bisa menos gobierno, mas sector priva anto rol di controla. Un bia mas nos a implementa un sistema Holandes Ku tin tur kos den su man, pero e no ta funshoná, anto gobièrnu no por maneh'é tampoko. P'esei tantu kaso di korupshon, p'esei gobièrnu ta duna miónes na tur tipo di fundashon sin nan entregá ya reken i nunka bo no sa unda esei nan ta bai, tin malgastamentu di plaka, kompanianan di gobièrnu. Gobièrnu gewoon tin ku enfoká su mes riba su tareanan mas chikitu, sòru pa tin ekspertonan ku konosementu den kas pa hasi e kòntròl. i permití otro kosnan wòrdu dirigí dor di sektor privá. Awendia nos tin un forenses ta funshoná, por ehèmpel, riba aksidentenan. Ku binti, trinta aña pasá nos tur ta bisa ku e ta trabou di polis. Trabou di polis, polis! Nos a dun'é den man di sektor privá, e ta funshoná bon bon. Ke men di asina ei mi tambe ta di akuerdo ku tin par di tarea, loke Covid ta mustra bo esei, ku no mester ta tarea di gobièrnu. Nos gobièrnu ta muchu grandi. E ta nifiká ku e hendenan ei ta bai pèrdè trabou. E ta nifiká ku no nesesariamente nan tin ku traha den man di gobièrnu. Nan por traha pa kompanianan tambe privá ku ta hasi e mesun tipo di trabou ei, pero asina ei ku gastunan di gobièrnu ku ta haltísimo, edifisionan di hür, overhead enorme, gastu di awa i koriente enorme, nan por yega na un forma manehabel i responsabel pa bo komunidat. Nos a papia riba fiskal, nos a papia riba e gobièrnu mes su operashon na mi kòrtiku dos te tres punto mas ku Nan nos bisa parti a trese dilanti ku ta ègt nan ta preokupá kuné, ku nan ta bisa esaki ta puntonan di lansa pa nos. Nos a opta ku nos ta ban pa solushoná problemanan den kas di hende. Mi ta daba un ehèmpel, bo tin un mama soltero, dos yu, ku ta traha, kiko e mama i su gastunan ta? Lòs di awa ku koriente ku kosnan ku e ta kumpra na supermarket, e mama tin por ehèmpel, si e tin outo e ta bon, si e no tin outo e ta gasta ongeveer kuatrshent florin Pa luna ta ku e bus bai trabou i bin bek. Nos enfoke ta supsidio di transporte públiko pa hendenan bou di un sierto nivel di entrada. Kaminda bo ta ser grátis, un OV-kaart grátis. Bo tin ku reorganisá bo transporte públiko, sí, pasobra e ta bai nifiká i bo sa den práktika no ta tur hende ta yega tur kaminda ku konvoi. Bo por serví di ABC so. Bo mester tin un kooperashon, ke bisa bo ta hinka busnan privá bou di ABC, pero un kooperashon estrecho ku bo por finansiá hasi pa sòru ku tin transporte despues di sierto orarionan. Hopi kaminda despues di dies or bo no tin transporte públiko mas. Tin kaminda despues di dies or bo no tin mas. I bo tin ku sòru p'esei si bo sistema di OV supsidiá ke funshoná. Un di dos tema pa nos ta keda edukashon. Nos enfoke ta pa bai na loke nan ta yama brede scholen, skol henter dia. Ku ta un skol kaminda e mucha ta bai skol durante dia, ora skol kaba e ta keda skol, e ta kome, e ta haña huiswerkbegeleider na skol, e ta hasi deporte, e ta hasi arte na skol. Esei no ta nifiká, pa mi splika esei un bes, pasobra un maestro di skol di ku mi bo sa e ku ta zona nèchi, frekuensia si bo ke pidi mi trata e sinku ocho tardi pa e mesun sensia, apsolutamente no. Esei ta e meta? No. Pasobra bo sistema no ta nifiká ku e maestro di skol tin ku keda te anochi. Bo sistema ta nifiká ku tin hende ku ta bezig ku e tipo di tareanan i ta keda despues di orario di skol i asina. Bon, amo bai skol na Hulanda di ocho pa mitar kuater. Exactamente, exactamente. Segun personal mi ta kòrda ta e mesun maestro ta para mi delante. Exactamente. Pero kiko ta sosodé? Nos sistema, nos tin ku rekonosé ku nos hóbennan tin sierto talento i abilidatnan diferente for otro paisnan. Tur hende ta kòrda e video di Boys of Summer, ku nos muchanan ku ta bai Williamsport gana. Nos ta e pais ku ta produsí pa 100.000 habitante mas tantu Major Leaguer ku tur kaminda rònt mundu. Nos ta produsiendo un kandidat di di futbolista profeshonal awor aki. Nos tin algu. Mi yunan ta hasi deporte, mi yunan ta hasi futbòl, stima futbòl, mi mas grandi a invitashon pa Blue Wave super orguyoso di dje. Mi ta paga un tim di futbòl pa e bai. Pero pensa kuantu mucha Gino i for di mes òf mas talento ku mi un ta haña oportunidat, pasobra nan mayornan no por paga pa nan. Ami no por hasi deporte di mi ta yòn, pasobra mi mayornan no por a kumpra futbòlskun pa mi, nan por a paga. P'esei bo mester hink'é den skol pa bo krea un oportunidat igual pa bo muchanan. Anto ke mi ta ni papia di kurikulo, pasobra nos tin tene un vishon p'esei. Pero simplemente krea oportunidat igual pa tur mucha na skol. E mucha bai skol, e mucha kome, e mucha hasi deporte, el a siña kultura, toka un muzik instrument na skol. Anto mi por bisa bo ku nan ta funshoná kabo den sinku awor aki. Colegio Annie Kundra ta Terra Quarata unu. Bo tin Tirso Martha na Buena Vista ta un di dos. Sinku ta funshoná konsepto di brede scholen, kaminda e mucha ta hasi tur kos na skol, despues e ta bai kas. Pasobra awe nos ta bisa ku enseñansa ta gratis, pero mi bai bèk na e mayor soltero ei ku tin dos yu. Ocho shen florin por lo menos di dje ta bai na naschoolse opvang en begeleiding pa su yu. 800 florin. Anto mi ke subsidi'é. P'esei nos enfoke ta subsidiá naschoolse opvanghuisbegeleiding na kaminda p'e konsepto di brede scholen. Mayoria skol tin naschoolse opvang kaba na skol e momentunan aki. Dus bo ta yega inanan kaminda ta bira unu, tanten bo ta subsidi'é i bo ta kita un peso di e 800 florin for di e mama. Ku su entrada di 2400 florin el a haña luf di 1200 florin. Transporte públiko 400 florin, subsidio pa su yunan bai skol, bai naschoolse opvang di 800 florin, el a haña Extra sèn den su sak pa bo biba un bida mas digno. Pero loke bo ta hasi, bo ta sòri pa igualdat den bo enseñansa pa tur mucha. Pa tur mucha tin mes oportunidat di desaroyá nan abilidat deportivo, artístiko, esei ta un enfoke di par. I e último tema ku mi ke toka ta e tema di salú públiko. Nos tur sa den krísis. Tin solushonnan hopi simpel finansiero p'esei ku ta nifiká e edifisio mester bira di gobièrnu. Punto. Manera e ta na Aruba, caminda no ta e operacion di hospital tin cu cubri tambe miyones pa aña pa paga gobierno e leynan ey. Gobierno tin cu tum'e, gobierno sa, nos ministernan sa, tur tipo di rapport ta bisa mesun cos, e ta capricho, so tin minister a scohe pa bay guera cu hospital cu CMC contra gerencia y no soluciona problemanan real e cu tin cu sosode liye. Number dos, nos ta kere den un sistema caminda bo tin tres centro di cuido na Corsou. Un dje problemanan prinsipal ta Kòrsou, nos maneho di kuido ta dirigí riba kura hende malu i no riba mantené hende salú. Prevenshon. Prevenshon. Anto mi ta papia di prevenshon ku ta simplemente kome salú, hasi ehersisio, pero un di nos problemanan. Króniko, suku, obesitas, nir, kurason. Ami tin muchu molesta di esei. Pero kiko ta pasa? Merka, Colombia, Hulanda, Spaña a implementá un sistema di sentro di kuido. Pasobra kiko ta sosodé? Awe ora hende ku tin malesa di suku, pa mi komo ehèmpel, un konosí di mi a fayesé no desèmber, kapas e desèmber promé di suku. Ante ta app mi ora ta den hospital i ta ku mi kuensi, mira tin un piedra den mi sapato ora mi bai trabou, ora mi a bira mi a mira e herida kaba, no sur sa ken ta sera, pero ki ora el bai dokter ora e herida ta asina grandi. Pero un tin un dokter ta kontrola, un tin un bruder ta kontrola, invita bo, yama bo bin kada dos luna pa e wak. Anto esei ta loke a implementa den tur e paisnan ku mi ta bisa bo. Tres sentro di kuido pa banda bou, mei mei, banda riba, kaminda bo tin Dokter di kas ta traha, spesialista ta traha, pero broedersnan tambe ku nan tarea dirigí ta, Gino, por ehèmpel bo tin suku, mi ke bo pasa kontrolá tur luna serka mi. Bo ruman ku no tin suku tambe tin ku pasa kontrolá pero kada tres luna. Bo tin herida ora bo pasa kontrolá mi ta chèk'e. Anto ki bo ta evitá? Bo ta evitá kendenan ki tur ta bin terminá den hospital ku ta eskal di mas karu. Bo tabata sa ku pa aña tin mil hende na Kòrsou ta operá kita deli pia, voet, mitar pia? Mil! Ku ta hendenan ku no por traha mas, etsetera, etsetera. Tur e hendenan ei ta paga 2000 florin pa anochi den hospital pa nan drumi. Ke sentro di kuidonan aki bo ta bai a gasta enormemente. Al final, dor di evitá hende a bira malu i kuida i evitá i prevení Konsekuensia di malesanan pisá bo ta sali pa baha bo gastunan den kuido ku ta un doló di kabes ku nos tin na kaminda. Binti binti i seis, binti i nuebe, ta wòrdu premirá ku nos presupuesto tin un buraku di mei miyon, mei miliard, 500 mil, 500 miyon florin. 240 di dje ta na aov, nos grandinan, un bia mas, 60 mil hende ta paga pa henter komunidat aov, i e di dos ta gastunan médiko SVB, Schommelfonds, ku ta bai den buraku pasobra nos gastunan médiko a sali for di man. Muchu hende ta bai terminá na hospital, di kua tin investigashon ku ta mustra bo ku 84% di hende ku yega emergency na hospital no mester ta na hospital, nan mester ta na dòkter di kas òf otro kaminda. Bahele dor di krea sentronan di kuido kaminda nan ta wòrdu sirbí. Kaminda bo ta manehá dirigí riba prevenshon kombiná ku otro kosnan, pero asina pa bo manehá i baha gastu den bo kuido médiko i hasi kuido mas aksesibel pa tur hende. Esei ta parti di e enfoke i prioridatnan di Partido par. Ok, nos a pasa riba e liñanan mi ta kere mas importante di e agenda di par. Tin algu ku par semper ta konfrontá kuné tambe den elekshon. Tin partidonan ku ta sali bisa fo'i adelantá nos no ta traha ku par. Tin un partido ku par tambe ta bisa e kos ei, tende ke tin sierto partidonan nos no ta traha kuné. Nan mi bisa esaki, den par di siman pasá, òf luna pasá, mi a bisa esaki, anto nan mi nan mi pone mi punto di salida. Par ta dispuesto pa traha ku tur partido ku ta kere den integridat, ku ta kere den gobernashon serio, ku ta kere den vishon si. Esei ta importante pa Partido par. Ora un partido manera MFK sali bisa ku nan ta traha ku Partido par, pa ami, nan ta rekonosé ku par ta para pa integridat. Nan ta rekonosé ku tin sierto kos ku a pasa den e último añanan di gobernashon aki ku no no por a tuma lugá si nan tabata trahando huntu ku par. I nan ta rekonosé kon skèrpi par ta. E bombòshinan ku a tuma lugá den FKP ku HDNM, sin nombra nòmber, ku ta un amigu polítiko di partido MFK, kier a saka mas ku un miyon florin via di un deal ku Girobank. E ideanan no por a tuma lugá for di bista di par. Anto kaminda minister a kore ku e direktor finansiero ta para e bagamunderia aki. Bo e partido par no por a tuma lugá ku minister ta yega para dilanti parlamento bisa parlamento ya mi lesa dokumento pero mi ta kere si den ser un deal ku CPR ta resulta ku ta un falsifikadó di dokumento ku ta ruina nos bel en bai pone nos dos aña kore via tur korte internashonal pa buska plaka ku nan debe nos. Por sierto te awe tin kaso den korte kontra gobièrnu di Kòrsou. E ta yega nos porta pasobra nos a bende produkto ei, nan ta bisa bo un te kompania ku bo a kita for dje tabata doño. E problema ei ta eksistí te ainda. Bou di par len sosodé. Pasobra bou di Eugène Rhuggenaath ora mira ku ta tin korupshon den inter e trayekto ku motivo e tempu ei, entregá entregá keho. Nos pone minister Aninga keda drai, ta te ora Banco Central a entra ke keho, ora bin sali na kla ku tur e tempo e na trata ta ku un kompania ku ta tin dokumento falsifiká. Ami ta esun ku abri mi boka. Bou di Partido par nunka lo por a tuma lugá ku minister ta duna eksonashon na amigu i kompinchi Politico pa 3.1 mion. Pero e ta cobra ami cu bo si cu ta paga belasting tur fin di luna. P'esey pa mi ta diferencia. E clase trahador cu ta bon mucha sali nan cas, traha, nan inkomstenbelasting ta worde tene, loonbelasting ta worde tene, nan si ta paga. Anto e doño di trabou cu nan a duna nan loonbelasting, cu nan a duna nan primanan social, e doño di trabou cu nan a paga OBCKG a cue wante, no duna gobierno, gobierno ta bisa keda ke plaki, pasobra ta esey ta loke sosode. Ante e tipo di kosnan aki lo no por tuma lugá kaminda partido partei òf kompra di Campo Alegre sin tin sèr riba presupuesto di gobièrnu. Par ta pistrede ku nan. Ke ora bo bisa mi bon ta traha ku par, pasobra bo ta bisa mi ku e nivel di integridat ei abo no ta willing pa mantené bo mes ta dje. Anto esei ta e standard ku par ta mantené su mes ta dje. Tur hende ku ta willing pa traha via di un vishon serio, base di e liña di integridat ku nos ta kere den dje, nos ta willing pa traha kuné. Te awoki mi tin ku bisa, ta bisa prome minister den su kara, su kompas moral a mustra ku e no ta einan. Si su kompas moral drecha, par ta willing pa traha ku tur hende ku ta kere den integridat riba e pais aki. Kòrtiku, nos ta yegando nos nos ora. Kòrtiku mi kere trese tres kos dilanti, dis un reakshon. Ke men di tendendo kiko señor Girigorio a bisa wor ei, par ta. E un alternativa serio proximo periodo di gobernacion pa vota riba dje awor aki? Parti un programa cla caminda para duna su puntonan di salida para. Boso bo ta tendiendo otro, bo ta tendiendo cu MFK mas grandi con cu ta, nos mester pone balans un caminda, anto bo ta tende nomber di par masha. Para presenta cu un programa serio caminda den e programa aki nos por mustra bo con nos ta financia cada paso cu nos ta bituna. Kita en vision con nos ke afecta bida di hende. Eifonan tin hopi hende ku sa un bia mas. Riba retnan sosial bon ta tene par, pasobra e parista no ta esun ku ta sali riba retnan sosial defendé bringa, pero ta esun ku ta sali bai su urna si. Anto tur hende sa ku kuater aña pasá mesun kos para resulta di dos partido di mas grandi den e komunidat aki. Si par a pasa den proseso di kambio, pero hendenan ta rekonosiendo e airu nobo ku tin den partido par, e vishon nobo, e metanan nobo i nan ta karg'ele. Dus, Sí, parti un alternativa serio para prueba durante e aña aki ku ora e habri boka i para kontra korupshon ta nos esun ku hasiel, nos esun ku a para riba CPR ku e problema di korupshon. Ora prome minister ke risibi ese dokumento ama pidi inzage, ama sali denunsiá ku tabata bezig ku un falsifikador di dokumento, ami Quincy Grigori. Eksonerashon ta ama pone rueda di prensa pone gobièrnu na na kareda Kaminda Ministerio Públiko despues a tin un investigashon te awe riba legalidat di akshonnan di minister. Ami ta esun ku riba tema di CPR, eksonerashon, FKP a bringa boka papia. Ora m'a manda un karta na Minister di Finansa, Minister Charles Cooper a bati mi un ora largu riba Facebook. Mi ningun wara mi. M'a manda un karta ku diesinku pregunta p'e. E kontestá mi te awe, el a bisa tambe ta kontestá mi, pasobra e sa ken por kontestá. Pasobra e sa ku el a partisipá den kos koruptivo pa por benefisiá kompinchi polítiko. Enton esei para demostrá durante e kuater añanan aki den oposishon kiko nos ta para p'e i ki tin liña nos ta para p'e. Nos ta parti ku kapasidat, ku vishon, ku konosementu i kurason pa afektá kas di hende i e saku di kada yu persona. Quenzo Gregorio a sinta kuater aña komo minister. Quenzo Gregorio a lider polítiko. Si par mester drenta gobièrnu, kiko Quenzo Gregorio lo hasi otro? Kompará kompará ku e periodo ei. Sigur. Mi ta kere esaki. Tin algun proyekto ku mi a kuminsá komo minister ku mi ta kere den mi komunikashon lo mi ta hopi mas habrí i transparente den dje. Un dje temanan ku mi a kuminsá por ehèmpel ta hustisia den bario. Awe bo ta mira e, como di bisa, e foro di prevencion cu tin e momento aki ta mi proyecto cu ami a cuminsa cune den bario di Montaña, mi a cuminsa cune den WTC. Ami tabata kere cu automaticamente comunidad ta mira loke bo ta haci. Awendia mi a siña ultimo añanan cu bo comunicacion mester ta mucho mas ouder. Parti unico partido cu ultimo añanan a haci algo pa personanan indocumenta. Anto ami ta bisa esaki tambe. Un dje temanan ku nos tin ku atendé ta legalisashon di hendenan indokumentá di e pais aki. Dikon? Nos no tin trabou pa nos propio hendenan, ni i nos tin mester di nan. Den e próksimo añanan bo tin 3000 kamber di hotel èkstra ta bini. Nos desempleo ta den mas abou den su historia, pero bo tin hende tur dia ta traha. Ora ami ku bo ke hasi un verbouwing na kas, generalmente ta un persona latino ta bin bin traha. Pasobra nos di Kòrsounan tin sufisiente trabou òf nan bai afó bai biba. Tin trabou riba e pais aki, nos no tin sufisiente hende ta traha pa hasi el'e. Ku ta nifiká ku bo tin ku bai over na legalisá. Papia, ami ta esun ku a introdusí integrashon responsabel, bou di kua 3700 ongeveer indokumentado ta traha a wòrdu legalisá aki bou. Pasobra ami no ta papia bisa, mi ta hasi. Pero un bia mas, e parti di komunikashon ku komunidat mi ta kere último añanan basiña hopi di dje, i sigur komo parlamentario. Pasobra riba ròl prinsipal ta bira no representá gobièrnu, pero representá pueblo. Tin komunikashon i kontakto ku e pueblo. Mi tin ku bisa esei ta un dje kosnan ku mas mi a siña di dje ku lo mi hasi diferente. Pasobra, pa e motibu e agenda asina aki tambe. Bo por tin plan hopi grandi pa pais, pero si bo no laga e hende sinti kiko e plan ei ta nifiká pa e, e no ta karga bo. E ta pèrdè pasenshi. Nos a opta e momentu ei bai focus, mustra hende unda nos ta bai, kiko e ta nifiká pa abo, pa asina e hende por karga mei. Ora mi ta papia di, por ehèmpel, mi plan di reforma fiskal, mi ta papia di eliminá loonbelasting, esei ta nifiká pa abo. Reforma fiskal pa pais Awa Santu Sèn, esei ta bunita, pero kiko abo ta interesá den dje? Loonbelasting ta nifiká ku abo ku ta gana entre 3500 florin pa 7000, ta bai tene entre 150 pa 800 florin den bo saku èkstra tur fin di luna. Pa abo no mester dependé di gobièrnu pa regalá bo kachi hake pa bo bai un fiesta. Bo mes por pag'é for bo propio saku. Abo ta disidí ki bo ta hasi ku bo propio sèn. Esei para hasi diferente pa e hende komprendé kiko kada un paso ta nifiká pa e. Bia mas, loonbelasting komo ehèmpel, pa asina i bo komunidat por karga ku bo pasonan, pasobra si no, e hende ku tin nesesidat ta pèrdè pasenshi. Masha bunito unda bo ke bai, pero ami mester sinti efekto. Di esei ta plan e loke para rekonosé i ta trahando riba dje den e periodonan aki. Por ultimo, mi no a tende di dje, pero awor aki, den lokual ku señor Gregorio a trese dilanti, pero e ta un punto ku e ta sluimer pa hopi aña kaba e ta biba. Kon ta ku nos estado di derecho? E ta di preokupashon? Kiko nos E ta shen por shento di preokupashon. Tot un dje temanan ku un bia mas mi ta papia ku hopi hende riba dje. Nos ta tin seshon ultimo riba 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 e tema, nan mi bisa esaki aki, shana nos tin ku bai over los di fortifiká Ministerio Públiko i i organisashonnan hudisial ku mester sosodé. Wak, ami no ta un hende ku ta pretendé ku nos por hasi tur kos nos so, pasobra no por. Mi pone asina aki, ku Kuerpo Polisial di Kòrsou mes a realisá ku nos tin ku traha huntu ku e otro islanan, kada un ku nan spesialisashon. Ora tin arrestatieteam, por ehèmpel, Aruba spesialisá riba dje. Si nos tin un kaso pisa aki na Kòrsou, arrestatieteam di Aruba ta bin bin yuda arrestatieteam di Kòrsou. E ta imposibel pa un isla di 160 mil hende pa tin tur konosementu den kas. Nos no tin financiële rechercheurs, nos no tin digitale rechercheurs na Kòrsou pa por investigá. Anto awe nos sa ku tur krimen a bai e direkshon ei. Hendenan krimen grandi ta paga mas ku florin, ku sèn kèsh, nan ta paga ku crypto, etcetera, plataformanan internashonal. Nos no tin tur e konosementu den kas. Nos mester fortifiká Ministerio Públiko. Pero, tin un par di tema di funshonamentu di demokrasia ku nos tin ku bai na dje. Nos tin ku bai na fortifiká e ròl di nos presidente di parlamento. Anto ami ta lanta atrobe e tema di un presidente di parlamento independiente. I nada contra señora Eduarda. E sistema ta pone cu bo tin un minister ta bini reunion. Nos a pidi reunion riba e tema di refineria. Minister yega parlamento augustus, despues di un aña. Habri tuma pregunta, bai bek nunka mas e bin. E tema di exonerashon, minister a yega parlamento i tuma pregunta no, bai un aña i mei sin bini. Anto ta wòrdu tolerá den nos estado di derecho. Ta parlamento tin kontrolá minister. Pero si parlamento no tin e tools pa kontrolá minister, anto yora nos por bien lubidá. Dos, esaki mas importante, promé forma ku bo ta balansá bo estado di derecho ta skohe parlamentario na drechi sí. Un parlamentario ku ta para dilanti parlamento Pero bo bisa mester, bo. bo mester un eskoho, bo mester por hasi un eskoho tambe. Exactamente, anto esei parti Pero ofresé esei, si. esei ta na e partidonan ahora. Esei ta na e partidonan ahora. Anto esei mi por garantisa bo ku parti ofresé. Ku para traha un liña, un lista ku hendenan kapasitá i prepará. Ku hendenan hóben tambe, ku awor aki siñando kiko men polítika, siñando kiko men nos estado di derecho, por yega i duna un aporte na komunidat. Ami tambe a kuminsá no, ku 37 aña komo minister. Yòn yòn, pichon pichon. Pero mi ta tin un formashon ku mi por a karg'é el esei. Anto esei ta loke nos ke brinda. Ku bo no tin parlamentario ta para idea na nan sa kita trias politica. Ku bo tin parlamentario ta para grita ku nos tin ku bende droga Hulanda. Ku bo tin parlamentario ku no sa kiko men strafrecht, strafvordering. Ta para si ta diserta tira puña den parlamento. Einan ta kuminsá. Pasobra si un parlamento ke kontrola gobièrnu, ora hay lei su dilanti e mester por komprende lei tòg. E mester por lesa hulandes. Ami ta bisa ku hende ta mas inteligente òf bobo pasobra e ta lesa òf papia hulandes bon. Punto ta ku bo lei hende hulandes. Mi no ta drenta un konvoi di un shofùr sin rijbewijs tòg? O ta mi so ke vota pa parlamentario ku tin un klase idea kon hulandes ta funshoná, e no ta les'é, e no ta komprendé, pero tin ku para tra lei pa ami ku bo. Anto eya ta kuminsá ku komunidat tin ku ta konsiente ku nan tin ku vota pa hende kapasitá. Anto esei ta nifiká ku politika tin bira hende elitario. Pasobra un papa Godeato no ta tin un estudio akadémiko universitario, pero e ta lesa su dokumentonan. Anto awe mi ta mira parlamentario di mas ta para lesa pregunta ku nan a skibi p'e, ku no tin ni aber ku e reunion, pasobra el a brua ta kua reunion e tin ku lesa kua pregunta. Esei ta e stado di nos parlamento. Ke men di no tin kontrol di gobièrnu, minister nan ta hasi loke nan ke, nan ta violá tur tipo di lei, ta yama nan bin parlamento, nan ta keda si mi un aña largu, un aña i mei largu i nos Demokrasia ta lam. E trabou ku parlamento tin ku hasi awe nos ta schuif riba Ministerio Públiko. E Ministerio Públiko ta bisa mi no tin kapasidat pa hasiel. Anto nos tin ku kuminsá na fortifiká nos aparato polítiko, fortifiká nos Ministerio Públiko. Nos tin ku sòri pa ministernan no por ta ataká manera Minister di Finansa ta ataká Sociaal Economische Raad pasobra nan a bisa e kos ku el hasi ta ilegal. Ekspertonan ta bisa bo minister e kos ku bo hasi ta ilegal, simpel, bo a benefisiá un grupo selekto di no pagadó di belasting. Minister ta lanta hasi manera ridikules nan ta nan ta papia, pone riba Facebook su fanátikonan ku tampoko no ta komprondé ètòl, ta bati sèr i kibra instansianan di Konseho Nashonal ku ta sostené nos demokrasia. P'esei mi ta bisa un bia mas, mi ta respetá tur hende na nan eskoho polítiko, pero si ta hende asina ei ku bo ke pa karga bo pais den próksimo añanan, Mi ta bai bek na e enkuesta. De djeshete hende asina bo keda den parlamento, anto keda bo kas sin vota. Si abo no ke esei, sali bo kas bai vota pa hende kapasitá pa representá bo pa mantené bo estado di derecho den balansa, pasobra e poder prinsipal ta den parlamento su man. Parlamento ta trata un presupuesto duna gobièrnu pa por fortifiká organonan di estado. Ku mi ta kere den un Integriteitskamer sí, pero Integriteitskamer tampoko shonal no tin outoridat di investigá i mara konsekuensia na akshonnan. E ta hasié den aparato públiko, e ta nesesario sí. Bo tin ku fortifiká bo Ministerio Públiko i mester tin, pasobra tur kaminda na mundu djino, si un minister di Finansia a eksonerá ku su tarea prinsipal ta kobra 3,1 bion florin, ku ta dos aña di bo presupuesto di pais gewoon den shonal. Sin un base legal pa la rekonosé ku un instituto manera ser di konseho ta bisa bo e kos ei ta ilegal, Parlamento lo a mand'é kas. Pero aki na Kòrsou bo sa ki parlamentarionan ta bisa bo? Mi no ta komprendé kuenta eksonerashon. Keme ya, si minister ta bisa asina, ta pasobra no ta komprendé. Nan ta lesa un dokumento di ser, nan no ta komprendé. Anto ta nan tin ku bai kontrolá gobièrnu i dirigí bo pais. Kuminsá nos kon Parlamento na drechi, ban traha kon nos ta fortifiká e ròl di presidente di Parlamento òf yega bèk na un presidente di Parlamento manera ta tin un gezaghèber independiente pa asina e bo duna forsa na bo organonan demokrátiko pa nan por kontrolá gobièrnu. Si no ashonan, nos ta bai den direkshon di Venezuela, ku bo no por konfia nada ku ta sosodé riba e pais i bo no tin konfiansa den bo organonan demokrátiko riba e pais chikí Kòrsou aki. Nos a yega na nos tempu pa e programa djawe podcast djawe. Quincy mi kere yama danki pa aseptá nos invitashon. Un plaser. Danki pa e informashonnan ku a trese dilanti i mi ta spera ku esunnan ku lo sigui nos programa awe tambe nos podcast nos podcast awe a haña un tiki mas informashon pa asina nan ta mihó informá i den nan toma di desishon pa hasi esaki di un manera balansá. Bo a skucha tur e diferente puntonan, laga e tuma esakinan na bo, digerí nan, pensa riba nan i aki kuantu? Ménos ku dies dia Korekto. ta elekshon, anto e ora bo ta sali bo kas i bo ta basha bo bala riba lokual bo ta kere ta e mihó eskoho pa pais. Tres ora ku Gino, nos a yega na final djawe i mañan nos ta bèk, mañan nos tin otro invitado, mañan ta partido Kousa Promé ku señora Giselle Rosalia pa duna mas informashon na e públiko pa asina ei nan tuma un desishon konsiente dia 21 di maart. Danki di tabata huntu ku nos.